Lõppenud Riigikogu valimiste tagajärjed on meie riigile äärmiselt kahjulikud. Eestis on võimule tõusmas ajaloo kõige vasakpoolsem ja globalistlikum valitsus, mistõttu meie püsimine iseseisva rahvusriigina on sattunud väga suurde ohtu. Peale selle lasub valimistel pettuse kahtlus. Rahvuskonservatiivide kahjustamiseks algatati valimiseelsel nädalal koordineeritud laimukampaania ning e-hääletuse puhul ei ole välistatud tulemuse manipuleerimine Reformierakonna kasuks. Kui ka sinule on vastu võetamatu see, kuhu me ühiskonnana liigume, siis liitu Eesti konservatiivse rahvaerakonnaga. EKRE on eestimeelne, tõe ja õiguse eest võitlev rahva liikumine, millest on tänaseks saanud parlamendi suurim ja tegusaim oppositsioonipartei. Järgnevatel aastatel seisab meil ees raske võitlus. Peame tagama, et valimistel oleks pettus välistatud. Me peame kaitsma oma riiki massiimmigratsiooni, odava võõrtööjõu ning riigi teerulli poliitika eest. Me peame ära hoidma vaikiva ajastu kehtestamise ja rahva vaesumise. Iga meie liige saab anda oma panuse, et Eesti jääks eestlaste rahvuskoduks. Mida rohkem meid on, seda tugevamad me oleme. Erakonnaga liitumise juhendi leiab veebilehelt ekre.ee. Eesti eest. Eesti Panga esindaja ütles meie pärastlõuna saates eile, et kui meie majandust vaadata, oleme veel öises pilkases pimeduses enne koitu. Mis tuleb, tuleb kindlasti. Mis siis majanduses toimub? Indrek Ojamets võtab siit jutujuhtimise üle. Ja meil on stuudios Eesti Konjunktuuri Instituudi juht Peeter Raudsepp. Kui vaadata seda värsket analüüsi majanduse olukorra kohta, siis jääb kõlama kaks sõnumit, et majanduskliima on halvenenud ja tarbijate kindlustunne on taas järjest langenud. Miks me sellises olukorras oleme? Tervist! Eks see pikaajaline majanduslangus, pikaajaline surutis annab tunda. Ja Konjunktuuriinstituut ei tegele niivõrd prognoosimisega, ei tegele niivõrd tuleviku kirjeldamisega, kuivõrd selle fikseerimisega, et mida meie valimid siis nii tarbijaid, ettevõtjaid kui siis ka eksperte annavad, kuidas nad seda olukorda kirjeldavad, et tõepoolest seda loetule võiks pisut isegi nagu jätkata, et jah, selline jooksev majandusolukord on halvenenud siin kolmandas kvartalis. Tarbijate kindlustunne on taas langenud. Majandususaldus ja kindlustund indikaatorid on jätkuvalt punases, nagu nad on pikka aega olnud. Punases tähendab seda, et alla pikaajalist keskmist. Hindade tõusu näevad küsitluste järgi ette kõik ärisektorid, praktiliselt kõik peale tööstuse. Perekondade majanduslik olukord on ka muutunud keerulisemaks, halvenenud ja ka valitsuse majanduspoliitikat nähakse nagu raskeneva või suureneva raskusastmega probleemina, mis seisab majanduse arengu teel seda nii aastases kui siis ka kvartaalses võrdluses. Suvise majandus selle olukorra analüüsi kohta jäi kõlamas see sõnum, et oleme teel Euroopa viie kõige kallima riigisekka. Et kuidas nüüd on olukord? Et kas selles suhtes on midagi muutunud või oleme jätkuvalt teel Euroopa viie kõige kallima riigisekka, nagu te suvel ütlesite? No seda jah on mõõdetud, kaalutud igat moodi ja enamasti on sinna kõrvale pandud siis Norstati andmed, mis on tegelikult pärit möödunud aastast. Et noh, ega ikka ei ole küll. Tegelikus on see, et 2024 on meil olnud küllatki kiire tarbija hinnaindeksi kasv ja me näeme ju seda ette, et järgmisel aastal me tõstame taas maksusid ja seal hulgas ka käibemaksu määra, nii et meil toiduainetele näiteks saab olema siin Euroopa top 2 tasemel käibemaksu määr. Nii et need kõik tõstavad hindasid ja sellega saabki seda hinna tõusu sellist nagu ootust või prognoosi ette näha. Nüüd kas see toob meile siis probleeme ka kaasa või et noh, mis siis? Ma näen siin nagu niisugust senaariumit, mis vajab lahendamist, et meil on kiire
tarbijahindade inflatsioon. Sellega me oleme esile kutsunud ka kiire palkade kasvu. See on olnud kiire. Ta on olnud väga kiire ja ta on olnud samal ajal kiire nagu selles kontekstis, et meie tootlus on samal ajal ju langenud. Ehk meie ettevõtluses tootmise sisendhindade kasv on nii olnud suur. Meil on kallid sisendhinnad, energia on kallis. Räägime sellest, et nüüd palgad kasvavad kiiresti, maksud kasvavad, noh õnneks raha hind annab nüüd natuke järele, aga on siiski ka veel kallis. Ja selle tulemusena me saame niisuguse olukorra, mis vajab lahendamist, et meie tootjatel, meie eksportijatel on kallid tootmiskulud, aga sama võrra ei arene edasi või ei kasva see lisandväärtus, mida me oma toodetel pakume. Ehk siis siin tekivad käärid. Kus on lahendus? Lahendus on innovatsioonis, aga siin jällegi keerulisel ajal jätkub ettevõtjatel vähem raha panustada innovatsiooni tegevustele. Et siin on üks selline kinnine ring, millest on vaja välja tulla ilma milleta asju ei lahenda. Ja võtta see kiire hindade kasv on nagu üks selle probleemi põhjustatest olnud. Teie jutust jääb kõlama, et läheb siis veel hullemaks, et midagi paremaks küll lähiajal ei lähe või kas läheb midagi paremaks ka? Noh, räägime natukene kogemustest, et meil on, me oleme ju läbi elanud selle aasta alguses maksutõusu, käibemaksu määra tõsteti. Kui me mõõdame nüüd Eesti Konjunktuuriinstituudi toidukorvi maksumust täna, võtame siis kolmandas kvartalis ja võrdleme seda siis möödunud aastaga, siis see on teinud läbi kasvu 2,1%. 1,7% sellest on, 1,7% punkti sellest on nüüd selle käibemaksu määra tõusu mõju. Ehk me saime endale kiirema hindade kasvu kui naabritel, me saime sellega pikeneva maksutõusudega siis pikeneva majanduslanguse ja me saime sellega ka sellise aheneva sisetarbimise ehk jaekaubanduse mahuindeks on meil languses ju 2022. aasta teisest kvartalist saati. See on väga kaua võrreldes naabritega, kelle sellist probleemi ei ole. Miks ma räägin kogemusest? See on meil juba käes ja me vaatame täna tulevikku. Ehk loomulikult me soovime, me töötame selleks, et näha märke paranemisest, majandusseisu parandada, aga samal ajal me peame ju sellega arvestama, et järgmise aasta keskpaigas, kui on lisaks muudele maksutõusudele siis ka taas tõusmas käibemaksu määr, siis me läheme kõik seda uuesti kordama. Ehk kõik see, mis vahepeal on positiivset, satub nagu uude keskkonda, mis on keerulisem, mis on negatiivsem. Ajakirjandusest on kõlama jäänud see sõnum, et see sama uuring, millest te siin räägite et, ja mis on majanduse päris nukrat seisu kirjeldav, et selle puhul pidurdas avaldamist siis ministeerium, seepärast, et tavaliselt on ajakirjanikele konjunktuuri tulemusi tutvustatud pressikonverentsil siin oktoobri alguspoolel, meil on siin juba oktoobri lõppe käes, et kas selle uuringu tulemuste avaldamist pidurdati Peeter Raudsepp? No ma arvan, et seda peaks ministeeriumist küsima. Konjunktuuriinstituut on alati saanud selle uuringu valmis kvartalile järgneva kuu, kvartali lõpule siis järgneva kuu esimestel päevadel, nii ka seekord ja nii on see ka ministeeriumile saadetud, et sealt maalt nagu meie asjade käikul enam kaasa ei räägi. Aga on teil siis ministeeriumiga suusat kuidagi ristis või peaministriga, et siin kui me mõtleme selle kohta, mis siin eelmise analüüsi kohta tuli ka ju väga palju sellised kriitilisi sõnumeid Mihalilt ja Ligilt, et käis läbi ka see sõnum, et põhjustate majanduses ebakindlust selliste uuringutega? No, Konjunktuuriinstituut on loodud juba aastal 1934.
muuseas väga põneval ajal kindlasti, see oli ju peale ülemaailmselt majanduskriisi, mis oli pikk ja põhjalik. Ja võib olla tollel ajal selle organisatsiooni loojad, kui nad lõid selle organisatsiooni selleks, et varustada majandusosalisi otsustajad just sellise adekvaatse kiire informatsiooniga, pidasid ka silmas seda, siis Eesti Pank näiteks, Kaubandustööstuskoda, Põllumajanduskoda, Kommertspangad, Tartu Ülikool, kes olid need asutajate ringis, maksuamet, pidasid silmas seda, et ega teinekord kriiside ja keerulistel aegadel selline nagu liigne optimism ei ole nüüd ka see, mille pealt otsuseid teha. Et me oleme kas või täna näinud seda, et ja sama probleemiga on hädas, nagu ma täna lugesin ka Läti, et kõik sellised kevadised suvised prognoosid on alati optimistlikumad ja paremad kui sügisesed. Nii oli see konjunktuuriuuring näitas taas, et selline langus käis läbi, ta käis möödunud aastal ka ja siin ei olnudki midagi üllatavat. Aga et neid teinekord liig optimistike prognoose võetakse aluseks siis otsuste tegemisel. Aga see ei ole kindlasti hea mõte, ei riigil ega ka mitte ettevõtetel. Aga keda siis uskuda, et üks seltskond räägib sellest, et majanduse olukord on ikka päris kehva ja teine seltskond ütleb, et ega see nüüd nii hull ka ei ole, et ärge muretsege, et maksufestival on läbi saanud. Keda uskuda? No alati tasub seda uskuda, kannate maja ära ja läheb jälle mingi kvartal mööda ja vaatame, et mis siis vahepeal sai, et keda siis uskuda tulnuks. Aga see, et maksufestival on läbi või maksurahu on saabunud, ma väga kiidan seda tehnilist sellist suhtekorralduslikku terminit nagu maksurahu, aga ma kritiseerin seda sellepärast, et ta on tehniliselt hea mõjus, aga kui sinna nüüd sisse vaadata, siis seal ju sisu ei ole. Maksurahuks nimetatakse seda aega alates, kui maksud on tõusnud. Kui makse tuleb hakata maksma, kui tegelikult tuleb hakata tarbijatel siis palgat rohkem maksma, kui neil tuleb hakata käibemaksu rohkem maksma, kõik muud lisanduvad aktsiisi ja automaksud sinna lisaks, et ettevõtted samamoodi kõrgemad maksud, see on ju võitlemine oma eksistentsi ja ellujäämise nimel tänases konkurentsis ja see avatud konkurentsis ja see ei ole rahu ja seda enam, kui miski ei kuuluta ju ka seda rahu tulevat mingisuguseks pikemaks ajaks ette, vaid räägitakse hoopis kohalikest maksudest aastast 2026, et see ei ole rahu ja see ei ole ka mitte rahulik see olukord. Peeter Raudsepp, mis te arvad, et kui tuleb see järgmine analüüs, kas siis on teil tuua mingisuguseid positiivseid uudiseid ka häid uudiseid? No ma loodan küll. On ju ka tegelikult positiivseid arenguid, nimelt ka ettevõtetel on olnud aega kohaneda olukorraga, mis on olnud muutlik. Paar aastat tagasi juba intressitasemed on langenud ja minu arvates ka need probleemid, mis tuuakse välja, mis seisavad siis majandusarengul ees, minu pärast kas või näiteks seal juriidilised või administratiivsed takistused äritegevusele, see on kiire raskusastme tõusuga probleem olnud aasta lõikes, aga jällegi, et kui see nagu võimaluseks pöörata ja tegelikult siis ka ettevõtjatelt maha võtta neid takistusi ja vähendada nende sellist sealhulgas ka rahalises väljenduses siis administratiivsed koormust kõik võimalikele aruandlustele, mille iganes. Miks me muidu räägime, et kriisis peavad ettevõtjad muutuma efektiivsemaks, aga samal ajal me paneme ju ka lisaks nendele kohustusi, et see on meie teha, see on meie võimalus, lõpetame selle. Teine see on innovatsioon. Jah, see on kallis, aga selleks on vähe võimalusi, aga sellega ettevõtjad peavad tegelema ja seda riik ka toetab. Suur aitäh tulemast Kuku pärastlõunas Eesti Konjunktuuri Instituudi juht Peeter Raudsepp. Aitäh kutsumast.